kan ne sama ina gehinom apal tlang chung khanin na kan na siang em na ti sa ang yan na at yang em ti sa na kan ti le ti sa na sa kan ti ayan atu zo be sa yo yan ja cho ta karon po fan de don don ti mayang ang lawani ne khabu an dia da la be ta nan sai da la chuanin kan dam lai ni kho kan suala banga pathian in kan suala thlen pai na tora mi ron shem hi awan ni thak ma kan dam lai ni kho kan sual na thlen fai man lawa kan oma ani chuan na ke na tan kan hon no mai din lama meron sil fai aturu zoka anasa zoka ator har zoka to ban chuanin kan bele kan puta raul skar ya ko te chu kal dana chuanin khaten kha ton ai chuanin etilaya hianin kan thi ma nge ya tor tur tor thoi koya sualna nei mia lawa tial ria lampan kha an du than jo sumi thon thu te teng thon thu te atang le me dir tung chang an lo soi te le an zia na te kha kan chu ton chuanin kan rina he anazo kin kan rin ain anazo kin kan rin ain a shom zo ti chu le khabu tam ta ka da ma rabi tam ta kin an soya na ti mai tar lawa asani seng shom na zong zong ti akin tek so te lai ti chuanin kharau me yani kan ya khavel me yani lawa pathian ma le awana ngal zong zong ma kan swal na zong zong mo in puang to ka aza tha gan tu dia chu kan ril ru ina angai to phak dia lam hele khami chak sum na po ha za thlang lo to plan bo na tur om bok si lo kami nen kan in tong tu a khat yang shom na te po ha mei dil mei na kan nen an te hin te mei sa in haltir mai le perek zut lo pala chema in jai pai mal mai ya wa na kan ti ne te to na chan e zo na cho an thara ya ne an thi zo ga ina wa ya ne mei di ra ya ne na le sa la tuar le ti chan tuar te re ma ya kami na tu ha khan do khat ten kha maximum a intensity maximum a om na ko cho dan ta so nen dan mei sa ale som rukin multiply ta langin dan mon be asata khaten khan isab lo ne be isab te ma ale som ruk talin asata don chuten mokin asato ni lawin anani ma sengin aza tha om ni ma sengin donai mi shia lawa mi nong lama backbiting idem na zong zong iruk na zong zong mi soi sel na zong zong i uire na zong zong ha pathian le aba na ngel te zong zong